Aduh, popok ke basa paling jauh di kayangan. Artiné, artiné, artiné. Bang cepot warung rasa bang pintu mabiayangan. Kelabang Klungkung sangsit. Artiné, artiné, artiné. Mara ungkapang Klungkung sangsit. Apa to? Ah, sing dadi orang-orang. Sing dadi orang. Sing dadi orang. Ah. Orang, sing orang. Orang. Iya. Nah. Sing lagi dia jadi. Aku sing pabrik motor. Lemah titi. Kita suci. Tapi sané bakal urip, wiyakin ngalih kanti. Kebiasaan ini kamu kelakuan mana lagi perkawinan, kamu ya, gitu. Karo gending cangé mara, gending itu. Iraga dadi manusa. Dadi manusa ini di bumi. Patut iraga malaksana melah, malaksana luung. Laksana melah ini. Laksana melah dasar bekeneh suci tur nirmala. Keneh tulus. Nah. Yén pun iraga bisa malaksana melah, ditu iraga ngelah, élah ngalih ané madan kanti, élah ngalih ané madan semeton. Élah, ayo. Nah. Alih madan raya. Alih semeton. Apa madan semeton? Semeton apa? Sama kelawan idon. Sama, sama. Ada. Sama, sama patuh. Sama patuh. Sama, sama patuh. Tolé gebuk. Sama patuh, tol, tol. Makejang iraga patuh sing ada bener. Oh, nyén patuh, apa lagi manusia? Nah, rikalané kéngkén. Rikalané iraga ngaturang sembah bakti ring linggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Makejang patuh tamuh Ida. Sing ada melihat. Nah. Nah, dah. Melinter malu jani. Yén ben mani melinter sablek mobil. Pantahan meni ngayah di tengah jalan. Pantahan meni ngayah di tengah jalan. Pidan, Pi. Ah, aduh. Adéng, adéng. Oh, kéné semangat semetoné ini di Iya, nih. Nah. Apa nanti? Tapi, Galiran. Galiran. Kéné semangat gumi semeton ini di Galiran. Gumi boloh. Apa? Gumi boloh. Tapi boloh. Galir. Ah. Apa né lanang idang kéné-kéné? Ih, apa né lanang? Persatuan, kesatuan semeton ini, Bang, atas bangun yang Yang sing mundur supakte di panjak sing dang, Idang, alekat kecil aja. Ha. Idang, idang dari keluar. Iya. Kéto nyén apa ada semangat saya warna-warna hari lepas. Oh. Atau cendrawasih. Cendrawasih. Makejang orangnya. Ada. Nah. Kéné elit ini tawang. Rikalané ngelah yadnya cara jani. Makejang soroh té majalan. Pertama, Yéng. Yéng. Oh, iraga malih Yéng. Malih Yéng. Hah? Ini nomor dua. Bangun té. Té ini. Bangun taring. Taring. Ini, ini, no. Makanya sing atau taring. Ini taring. Bangun té. Té itu. Téno. Yén sing ada téno. Sing ada téno. Bisa té. Apa? Kepal. Ah. Sing ada, ada kepal, ya. Yén cara jani, ada cara larang, isi té. Apa lu? Tabuh. Tabuh. Tabuh, Bang, té, ya. Ada. Sing kéngkén semangat. Itu yang semangat, masih ngayang, eh. Itu paling ganteng. Nah, iwasen penonton. Cenik. Wah. Apa désa wisésa? Tanggul wisa ada. Désa wisésa. Oh, penonton sebelas. Sebelas ekor. Ya, benar. Boleh, boleh. Ané VIP doang ini. Oh, aman ini bakso. Ini, guys, dagang bakso jadi. Mas, dong, Dek, mati dah, Mas. Opa. Uleng cenik, kelih, tua, bajang, konyang, balik. Konyang, balik. Kanti ket lansia, balik. Lansia, oke. Oh, nyang lu lansia, eh. Iya. Hah? Lu, Cang. Oh, lu ajak balita, konyang, balik. Itu balita, Bang. Cek balita. Tawang beli artinya balita. Balita. Bayi di atas 50 tahun. Ah. Gede balita, Bang. Mana gede? Sudah berangkat. Aduh, lah. Jani pamekas lantas. Aduh, lantas ini. Ngiring hidup hati. Apa wartane itu? Wah, yén raosan indik kawicaksanan Ida, né? Yén satwa sing anak, satwa. Sing anak satwa. Kawicaksanan Ida né. Ah, sastra sampun ngebek dengan dosa wirang. Sastra agama, nah. Sastra Purana, makejang. Makejang sastra Weda makejang. Kan mendingan. Iya. Kota ni itu kalau main memandang kota baru. Mai ané madan bumi baru. Ah, puri anyar wira sing dadi madan ratu madan ratu. Sing dadi puri atau ratu baru. Ah. Yo pinaka. Wis tuh. Para ratu ini harus kayak puri kaya. Harus kayak puri kaya. Yen sing pancing kuping liwat tanduk. Ada pira? Nah, lanang gila. Dawuh kalih sampun ayas. Sira Sri Nrapati. Mamitang lugra titiang. Ya. Nyén orang kena bungut, nyén orang kena bungut. Woi. Ida Déwa Agung. Bah. Né paling nyéngkén bungut dia. Nyén juru sapu ini. Ada yang orang juru sapu. Aduh. Aduh, aduh, bungut ya, aduh, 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 aduh. Ngawak, ngawak, tiga. Melang bungut ya. Iya. Ini tentang bungut orang tahu aja. Hah, ini tentang bungut ya. Aduh, coba, coba, lu gaji itu. Woi. Wow. Pecel ini tidak boleh. Sampunan, oh, banget, aduh. Yuk. Nggih. Ya, stop nonton apa sing nonton motor. Ampun lagi yang perusahaan tuh. Woi, ini kamu sakit. Aduh, woi. Sampai dia terus. Kuman, kuman, aduh, berat itu mudah. Ampun tuh. Belum kebenaran. Ayo, terus. Terus, terus, terus. Ya. Aku sampun nyantuk. Ih. Tulus, tulus, mapah wungu Ratu. Iya, iya. Iya. Iya, Tri Pamitran. Ratu Bhagawati Warti Watekan. Ingat, ingat. Jadi, Tonton, tonton, ri, apa mikir itu anak aku, pengantar. Sakti Raswango, titiang mantenan, apa mikir Ratu? King, king. Oh, macam aku pusaka gede, aku pusaka. Pusaka apa? Oh, wah, wah, wah. Aduh, itu angkatan ini belum. Waduh, jinak. Oh. Ayo, dulu. Titiang tuna saya kemiring, minekadi sakumargan Ratu. Sakit nah, jangan kamu begini. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Hai. Ingat, si pemantau. Ada, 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 ada. Wih, cicing kalau nangis, ya. Orang kali cicing, ya. Ini gini tuh namanya. Gusti Patih cicing. Cicing, sih. Dika. Ya? Punapi, punapi. Tarzan. Bungut ibané sing kaya makisit kena nasi. Iya. Apa? Apa lagi tak tahu? Aduh, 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 aduh. Gusti Patih, oh, mati itu. BWJ. Endek. Nah, hantu tuh. Yang penting tetap bersyukur, amah doer, amah doer. Itu belum selesai. Nah, itu. Ah, nah, itu. Ini apa itu? Ini kita bersyukur tuh. Ini bersyukur. Kita bersyukur tuh. Karena dia lihat nasi kita pedes. Biar yuk. Bersyukur. Apa yang ada? Aduh. Ternyata beres, beres, beres. Mawibawa lah, mawibawa. Yan ring dija dané. Dija, dija, dija. Yan ring swarga kadiang siapa? Dija, dija. Ha. Sing kemu nih. Sing kemu. Oh. Ingat ini langsung lupa. Aku nggak berangkat, ya udah. Parekan lah, udah parekan. Oh. Oh. Mengkincing para banyak. Kamu naik ya? Wah. Tengah, tengah, lepas kuat gue. Pamangkin nomor Pak Didi, tiga pegang, tapi tiga pegang. Foto sampai. Foto itu. Apa ini ucap ini? Mak, usul. Mas Surya. Orang nanya Mas Surya. Sing cocok Surya. Yang penting jawaban kuis. Pakai dukun. Pakai dukun. Dukun mati, aku ngantar taru main ni. Woi, mata saya, mata. Iya. Ayo. Balik, balik. Oh, no. Dapat olah dari. Negak di dalam. Waduh, waduh, waduh. Ayo. Bisa niki. Cang inget to. Waduh, waduh, waduh. Apa saut, Don? Wah, jeduh sautné. Ayo, pulang, pulang. Ah. Ijin durang, ijin. Durang. Ijin durang. Ya. Waduh. Durang to. Waduh, durang semawa. Bisa niki. Ada tiang inget to. Wah. Ada pemudi soal Bandung. Ah. Iya. Tujuh. Teriak. Tarik, tarik, tarik. Ini hasil kamu makan akhirnya. Pulang malih pisan. Pala tuh. Tolong, tolong, tolong. Wah. Wah. Celaka. Wah, kebus, kebus, celaka, kebus. Wah, ini ingat, ingat, ingat. Lato, lato, woi. Lato, lato, bejak aja itu tadi. Ada pakai stres, begini. Tumben nyanyi, canadang kacau, uyang-uyang, terkena kuang tokol. Jani kéngkén, jani. Apa né, baca kan né? Ah. Ati. Pedang bahasa motor lah. Amat, amat. Lihat, lihat, lihat. Hei. Amat. Manten dong rakyat, ayo. Udah baca. Eh, jelek ini banci, eh. Awak ini apa mobil ini, yo? Saya apa, saya nyetir. Wah. Tadi ngancem, yo. Kan nyetir, main. Ya, apa sih, masuk? Punapi mangkin Gusti Patih. Tadinya kita latihan, kan, buyang, dia pasti. Ah, menang, Gusti. Eh, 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 ayo bantu, ayo bantu. Cek, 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 cek. Wah, wah. Ih, boyo ini di sini kemana? Bulelengnya. Eh, ente barang-barang, ente. Iya. Kamu nanya. Kamu bertanya-tanya. Kamu sing laku-laku. terbang melayang-layang. Asliné, asliné, asliné. I love you, sayang. Wah, aku kan tambahnya. Janganlah sampai 200. Pak, ini. Alah, alah. Mana Gusti Patih? Wajib makejang. Medal linggih dané murbané bakat. Sakancan beburon masuk. Oh iya, sakancan beburon masuk. Ada. Benar, asing satu orang ini. Oh, iya. Loh, iya, loh, waduh. Sing pawak paling mantep aku. Benar, sih. Nah, paman, paman, paman jelas tidak ada. Mana jadi menang? Dengan. Heh, oh. Nah, itu jangan paman. Wonten anu yata. Wonten pun sila muah kelata kayu. Patune lantas lari dadi mantan ratu atau raja. Nah. Hah? Menawa kita sampun kamulten. Duh, dangu kano yata, wicara aning capat lima. Duh, dumi. Ah, duh, dumi. Awas sing ada di jagat lima, punapi itu. Wan kiat. Wan nunung sila. Wonten lemah anu pasmah, manggawe yata kang panegara, muara wonten kandang tengah tengah. Baos sing uga sing muni sing yen ada le. Sing ada apa tu? Panggang tiga ratu. Madeg ratu harus naik neladang kuliah. Rikalani madeg ratu, mapan sing dadi namun neladang ratu dadua. Mapan ring bumi sing ada surya dadua. Oh. Iya, anu surya mangun. Mara dari mana jagat, apa dengan jatuh ke mana? Yen dua madeg neladang ratu, sinah gering madeg jagat. Yen dua ada raja, cek sinah jagat gering. Daksa ratu becik. Bisa punapi? Ora sampun kusira tuante, ratu yatu amin. Tengah di kanan alas, perang yatu sampun. Jadi ngasih. Kawéntenan ratu, wénten di tengah alas. Oh. Waton yatu. Mbah utama yatu di kanan kanan. Matur kamu alas. Kéwala alas ané matur kamu, raos raos. Ini apa? Ada buri. Nah. Ingat mecayo puri ini iso makan. Mapan di Cina alas sebenarnya. Oh, oh. Enak, aduh, ini. Lama, lama, lama. Ini mulut. Pangategaken kunang panegara ri Leng Tengah. Yen wénten bos paling ora titiang pinaka patih sata sairi. Bener. Ya. Iya. Ayu kingane kemalu. Apa? Ri, kawan anakmu batu anak suatu kali. Jalan malu, tetone lagu ne pada tempat anak. Oke, mana ketika kami tesih lawan sak. Patut, raga malu nunas ica. Nunas ica, nunas inggih. Yen kami wawa alas. Oh. Masa Bang Idan, ica warna nugraha, pang sida. Aduh. Wah, kenapa datang? Wah, iya, iya. Ayo, ayo. Bilang tina punang lawat. Iya. Ajak sedan sira Sang Hyang Kuasa. Aduh, kok tajam ini Ida Sang Hyang Widi. Mangké. Nggih, jawab enak pada. Amrit sapi kena wangi. Lama kana kasihan pangradana, warung wantri. Ni, jemak serana perantian, Mas. No. Berarti mati ya. No. Iya, jemak. Enten baru. Ayo. Mak ni. Jemak ni. Oh. Ayo. Kana ulun sida. Waduh. Mangda sira Palungguh Ratu, nunggal pinakut jeranan Palungguh Ratu. Lama kana kasidan ngemutulaken ri kok anak putra dewata. Rikalaning Ratu sampun sida nunggal jeranan. Raris. Wah, enak berlalu. Ni ngalih. Bocah, anu, bocah. Oh, iya. Oh, iya. Oh, iya. Aduh. Beringat itu. Tunggal yang ngaji. Iraga patuh tanggungan sida. Awan sira kuwata. Mulai para iya. Nomor dua. Ini sira yang patuh hati laksana. Nomor dua. Apa itu? Mendingan sih, rasa megai belas, bayu makan, kalau pun berianya. Oh, mana sih kalau pada. Nah. Ya. Makan subuh ada makan, makan. Ya, makan, makan, kenapa? Iya. Yang kalian terus. Terus. Iya, iya, iya. Terus sama dia. Ini tepung cewek. Pada tuh cewek tuh. Ya. Wah, temu muda nih. Mana yang mau? Ya, pakai nomornya. Aduh, menang ya. Aduh, ini. Ayo. Gila lah, kawan. Mesti pakai. Eh, Bang, Bang, batik, Bang, batik. Bang, Bang, kok batik, Bang, kok. Nah. Iya, nih. Ayo. Banyak jong deh. Jelas kan, eh. Yuk, yuk, yuk. Tepuk tangan. Ayo, pimpin tu. Hei, tumben nangis jangan. Ada orang. botol ané. Sing botol-botol ini dia. Ané di kanan karo botol. Ini karo. Ah. Ané di Ayo, sebagai nomor tiga masuk. Nah. Sabar, tenang, tenang. Sira raga? Yang bidadari. Bidadari? Ah. Bidadari itu udah dalu. Ini malu. Kemudian celak pat, celak pat ini. Mas, ini ya dulu yang celak empat, celak empat ini. Mana nanti kemudian? Satu, satu. Ah. Oh, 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 oh. Oh, aduh, ini semua ini. Raga bidadari. Ah. Bidadari. Ini kan Selasa, ini kan Selasa. Ah, iya, ini cara Drupadi. Drupadi. Drupada. Rumini. Ini ada, ini ada. Ini ada. Karena ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Ah, ada? Ada ini. Dua. Wih, bro. Belum ada lagi. Sing cocok ada ané dua. Iya, kan? Sumini ini cocok. Cuma gue ini marah sumit. Gue sendiri. Nah, kamu di depan orang. Di alas, eh. Cenik, cenik, cenik. Cenik, cenik, cenik. Tapi, hah? Kan dia juga. Weh, weh, uli, uli, dia nawang, uli, dia nawang. Kamu nanya. Uli di zona, uli di Udah. Oh, lagi mesti pakai, lagi mau, eh. Tuh, Bang Ayu tuh. Nah. Oke, boleh, boleh, Gusti Patih. Boleh. Dina ayo, Bapak-bapak, Gusti Patih sing ngerayu, ta, Bapak? Aja kalau jomblo Patih ini. Ini ada jomblo sing ngerayu. Ya, anak lo tuh harus rayu-yu, radendeng. Rayu-yu, radendeng. Rayu ada, ada. Kok kita rayu lah. Oh, apa mempan, aduh, makin. Siji rayu perwakilan. Aduh, makin, aduh. Icang denang ciwai. Oper, oper. Itu rayu tuh sampai. Oh, Gusti Patih blok gitu, apa nih, no? Gusti Patih kamar buaya orang blok. Coba, Pak, orang sing yang Iya. Yang ini. Cewek. Siapa lu nih? Ayo nih. Intong, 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 intong. Kira teh sané wikan. Ih, karo undang pakai batik. Gusti Patih kéngkén, eh. Nah, baju apa, baju? Ampun, Pak. Punya batik. Go Bayu, go Bayu, go Bayu. Mana 12 dulunya? Ih, yang ini, yang ini. Aduh. Tuh, tuh, Pak. Enggak bocor tuh. Tuh, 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 tuh. Aduh, aduh, ugut, merah tuh ini. Udah, mau bawa istri ya tinggal. Nah, hati. Hati anak tuh, ya. Dadang aja. Wah, wah, itu anu, anu, itu anu, anu. Apa nih, yang ini hati aku di tengah kalangan dia. Rama kamanakan napi salah sira? Nating jagat lila. Sangapa jati nang? Wah, aku paling anak tuh. Anu yatu kami itu tenang. Kemudian Déwa bisa ada dini di tengah alas Mangku Gama ini. Kemudian, Udah, beli anak-anak. Ah, nih, main apa? Di tengah wana, apa nawang dia? Iya, iya. Ida Sang Alit Kanang, lah, alih koyo, iya, iya. Garuda. Né jeg patih lemah di alas, né jeg toya. Oh, jangan kan toya. Jangan. Aku tahi toya. Ciri-ciri. Ciri-ciri. Jangan gere dulu. Yang luar-luar. Eh, wah, nanti ada ya, kan? Yén sujatiné Déwa né, pasekan beli awak, pasing beli awak-awak. Iya. Ini bagian itunya, iya. Oh, iya. Boleh apa? Mau berdiri di kayak gitu. Ayo. Nah, udah ada waktu di tengah alas penuh kamu ini. Ini bani ngemit, ini di tengah wana. Ini lah, alas kita lihat satu. Ah, pada wangi. Dan dua lah, kan makan alas. Ah, ayo. Nah, aku dulu lah, kan main pada baru. Pangéwan ini mengatur aku di Larsa. Apa ini, Ulun? Ketemu lawan ini. Apa nih, Yani, Yani gelah ketemu lawan ini? Nah. Wah, Waliput dening Semara yang hadir. Wajah kaliwat renung, kaliwat renung lawan-lawan lawan dia. Itu anu ngalaken sih lawan sira. Mangkin, ati ingkang nunggal sih ajak beli. Beli sing liu-liu sing wantah roko biru sané sané wénten. Ya, baik dulu. Ayo. Pokokné mending nganten. Nganten. Tuh, ada apa ya, Ratu Titiang, kepingin beli? Gampang. Apa Apa ketagih? Apa ketagih? Hah, sirah, sirah, duel. Apa ketagih? Kalau bisa orang, Ken, asal lain mobil. Sumpel lamun céngcéng, lah lamun ranté kapal asal bisa orang. Bahasa ya. Ya, durus tentu. Ya, iya, Ayo, tuh. Beda pané biyen. Iya, iya, iya. Tapi tadi urip. Iya. Iya tadi, ini ada nih. Iya, ada itu, weh. Ada negosiasi apa? Nah. Wantah diri, Ternyata musuh dalam Oh, Nyai ngaku-ngaku anak luh jegég kéto. Aku dedari, ao. Pada amalan inget, ya. Kéngkén ngaku jani. Amerep di mulut lama kana sida, malagi sisian sirang. Ngorang pang nyidang dadi sisiané musuh. Si Prabu dadi sisian musuh. Itu yang sedang Prabu. Ya, malu. Mang. Untuk di mulut lama itu. Ini ada ini. Sudah beli sing, nah, itu pemikir. Kalau siapa ini, ya? Iya, benar, Mang. Bongkel ke witan ini. Wah, aku Ini bisa aja ya, jangan macam. Oh, ini nih, kita lagi Prabu ini. Kedua, kedua bisa nih. Eh, kalau ini, Jeg cara lampunya HP. Pas perberat, bet. Diusah otak. Diusah otak. Ini bisa nih. Dadi apa ini bisa? Dadi sampun luk. Kalau banyak apa nggak negak, nah? Hei. Mara sepakat, sampun luk. Nah. Nah. Bang, jangan apa dulu. Eh, mai, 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 mai. Ada anak sakti lo. Awak nu lekas. Ternyata dadi sampun luk. Dadi sampun luk ya. Eh, mani-mani sampai dah. Aduh, pasti BO di Miciet nih. Adi munyi bela apa tadi main, Adi. Ini mau kerja tadi. Umur. Adi, ini aku mesti duduk di tengah. Ah. Ada nak tadi kena potong, ada. Eh, né kuda. Né kuda. Ah, iya. Ayo. Ayo, wah, dulu ni perkosaan ni. Hati na boy, hati na boy. Pancen nani pemilih dulu sing banyak. Nyi mara sebatas dadi sampun luk nyi baju. Kau cepong bisa dadi betara itu dapat. Hei. Kengken ti jani né. Kengken ti jani né. Apa dia? Bagian apa bukan apa ni? Bila kedak pungut batis, eh? Weh, nak cuma tukang meja tadi, iya, kan, kamu ni. Bangun, bangun. Biar kau lah ni. Hei, celuluk lengar amen bola voli. Alih Coca-Cola. Alih. Pindah. Saya wakil nak. Ya, bangkit, bangkit. Ayo. Tengah lemah bumi ini. Ya, Mayo Suryo, ya. Eh, ya, Mayo Suryo, tadi. Wah, selamat mati, Suryo, yo. Dan kita ngalih tuh. Wah. Betul. Betul, Suryo. Ayo, ayo, ayo. Nah, ajak muruk sing main teko. Pakai dua mau bungut dulu, pengen, pengen tadi. Nah, tu anu. Oh. Mata, Bro. Ah. Eh, ya, ya. Iya. Iya. Jangan. Nah, inilah barang ini, nah. Lah, dekat di nah. Kau yang mandi. Pak, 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 dulu, Pak. Dulu hilang. Hah? Bos. Anjay. Hei. Iya, iya, iya. Iya, Mayo Suryo. Iya, Mayo Suryo. Iya, Mayo polos, yo. Iya, coba jalur ternyata lihat ini, yo. Mayo Suryo. Orang itu cuma. Bagaimana Dewa Dani? Oh, itu. Milo aso, ingat satu lagi. Oh, itu. Oh, mana tuh ngajak latihan tuh? Oh. Ini raga boleh. Eh? Prabu Lilo Aso. Prabu Lilo Aso. Ngudiang ci bungah mai? Ngudiang, cai bungah mai? Mula ci bani. Bani ci nganten ben mani. Bani ci nganten ben mani. Wah. Adi ada yang urusan nganten. Pot, kedot nih. Kalau macam ya, pot ini. Raut. Yén jani nu ngolong dini, kesemang di mana kaya? Jani jak aneh masih ya. Ada payah makejang, ada apa lagi? Ngomong kali sudah kalau bukan kena. Hei, ya, ya. Hei, hei. Ratu, jadi tiang. Oké, Ratu, sampun kalah nika. Kalah? Nggih. Sampun apa mangkin niki? Banisbat sing nimbre patang yek tinggal mati apa sih? Prabu Minda. Ini kadang liu ngelah sisia. Mimi kudang sisia ngelah ini putra. Jak sing tepat kene Ratu. Aké pada sisia Ratu kene. Iya. Makanya makai sapi ya. Namanya jalan, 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 jalan. Main, main, main. Dulu ini kami model buat liak ya. Iya, beda rebonding, ada keriting. Meblo apa? Iya. Nah. Nak modern ada anak ratu. Iya, anu muda-muda. Eh, kayak ada tali iki. Mirip ada kabak ya ini. Mirip wénten iki semangat kayang so. Sisianku bersama kita. Nyai, sisian Ratu Patih Sami. matur punika ring Sang Guru. Lalu matur ring Sang Guru. Maka kita panguruk panyi nawang makejang. Nawang makejang, lho. Ya, ya, teki gurunmu. Anu satu magang kena kalah. Ada musuh gedé di Pantalangit. Bersama kita, mangké kita tinutusa. Anu sengaja karya katiba dulu bersama. Ada gaé ané dari keluaran ini. Jani wénten wicara sareng Ratu, lho. Sakit dia. Réh angga bisané. Ané bisa nyetek-nyetek ya. Itu kan ada bahan Ratu yang bisa nyetek-nyetek, maka ané bisa neluh-teluh. Ané bisa nesti-nesti. Ané bisa amah-amah. Pasti bocor menu ngajin anaké buka nyai. Pasti dingalih pengedar dia bekona. Pasti bocor nih dia ibu ngajin nyai jam kejang lo. Kéngkén nyai, nyasenya orang. Mangkéngkén lalu iring, iring baosang ibu lo, pesaut lalu. Sayang ya, jangan aku. Bangkit. Bangkit. Enak, kuri sira lampah Dang Guru. Anak wus raya di tanah kayangan dalem. Moga-moga sih pasuécan Ida Hyang Betari Durga. Sida dijaya kita bersama. Ah, pada wénten, baos Ratu. Ngiring Ratu mangkin ke kayangan dalem nunas panugrahan, do. Akangan kita, bangun, Nyai. Nah, bangun-bangun ibadah ngiring Ida Hyang Ibu mrika ke dalem, do. Sampun. Yang, yang, Betari, yayate tinurun. Dateng ri paraman sira. Wipalaya. Amingkase wareng nugrahan sira Hyang Hyang Betari. Enak sekala, niskala apa sira Hyang Betari. Ayah Peti mangda tinggal muter ngiring. Aminta nugraha. Aminta nugraha ri sira Sang Paduka Batara. Bapak. Ana sira Prabu Lila Karsa wani angusak-asik bumi Prangalan. Yeti prasama tetap kirang. Isanira prasama. Aminta sira nugraha. Moga-moga sida jaya di tanah rama gama. Sadéra-sadéra yaya keki rindung. Wani wara nugraha kalawan sira-sira yang terbaik. Sisian kumara samun kita. Wus pawé wara nugraha Déwa Betara. Masih? Kena ngereh, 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 main jani ngereh. Nah, lu jani mapan suba polih panugrahan ring Hyang Betari, jani reh di banyai lu. Apan sapra sama para catur sanak kerumuhun. Wus mangkana. Wus sanak catur sanakku. Enak memeju permahan ke sana. Wus mangkana. Tunggalaken jenenganmu. Ing umun-umunan tungtunging Parawa jenek parang parang desa. Gambahan, gambahan, onyang, onyang, gambahan. Gambahan, onyang itu. Maka ciptaning kita arupa hima boya. Kelep-kelepan layahnya. Jelek-jelekan matanya matanya. Waduh. Manis, angiwi, anggotani. Pertiwi. Ida Dharma Laksanamu. Gawe pala nugraha Hyang Pertiwi.